Chubasu ni yak follow tongo tipra mothane buma bodol tini duski ADC village ni khoroksa sak haimya kok nukung haimya no thanga chuba lakha tipra mothane buma bodol tini khwai duski amchani khorok tang sak haimya no chubakha logi phandka sala bodol buku bisholoki debur mane nukung asuke bialbe kobolja tona nok sudu kaham kreja amphune brese sakbo haimya bisma deraja bohok saja hani bai hajini khakwa lukurno chubasu rane bage ko kosarkha buma bodol chong nara ni moduski amsaya je tini nara sobasu ni bagai ya pri balajak buri bodol bai muma bodol bai tai nara salara khorok kai bisu no khuna nara sobasu ro belai hambai tai khabai ko bai lam chungo sini serang senat sing kini ibramo thani ngoi sino duski amchai ni buma bodol bising tui jung khorok tam bino sobalai tam ke oro buma bodol simia mane o duski amte ningino sing borong no phandika tai borok chai to ku buri rok ngoi chai to ku kha borong no bising tui khaye tini o duski amte badar gana gini ono khorok tam rugi tong a rugi rok balai kai saya sugia gadamang borong ne amon ki nok thai porjonto kuriya bahai an bage borong no joto lokorong no nogoi khayo goi borong no subana nei machai toka nge tini saltan bisingo jeng khorok tam rugino je sukti khai jeng soba laijakha a je soba mani rang puisa bai boro hospital phono thangdro ungthun nei jeng soba mani jungbo sugui soba maya je manchak jeng thum laijakha ngai khoroksa aron bising kaisa tamnan bono bleeding jakong abang ge kaisa khop dangerous bono kaising ma koyo jeng thangnai sini yem phaipro sini titosar phaipro kija bono inform khairka bo cyclang apro bono kheremba hospital bor tikhai repaidi jeng apro naikkolana noi salang nang apa neti tau wono kherem hospital langan bage ready ja ngai tabuk jung bono gar bara angdrop khai chuba woi tabuk jung bono kherem hospital tolangai rinani jung ready no jung a rang puisa bino gar bara woi bono kherem hospital tolangai sini umulangni tabuk botomono sini yen tongnai jitosat bono kicha jung janogoi kabonai ngai boni bisingte je mansak chuba woi bo kam mana oru gino nai roton nen sin mong kha ani sinmu anmung Bijay Devarma duski amtai nino khoroksa tipra mothani ingai adong talbasing khan ni logi sangja thangarak laimani 1.5 মাস খা 1.5 বছর der bosrang kha nen bumung kha জিম্বু nen sakhaya nen logi bung la বিশালকি mo kamin bung tama মোরদে কোকো বাসা হারাং যাবো basa khara nang agi raga doctor raga tlang kha আগে লোক ডাউন লামা যেটো 5 কাটা না মোতাই র খাইছে কা সিম বড় ডাক্তার নামুলা তাই আপু লোক ডাউন লামা ইয়া তব লামা ইয়া রাখা করে একদম আনে কুসাং করে sabo tamri phainon tin হ্যাঁ sabo soba phaitini na দিনেতে গো রাজা মথা daga mo so phayo nang bo hema thong khatini por so khanti তিন বছর শান্তি মা দম nang tabu por ge soba so de rang pisa kalam me doctor batlam la 인 ডাক্তার মা কোন রে আরো যে পাশে কা যে না সুকা জাতি কো 좀 নাই 근데 대 버트 bote rogi imbo 이상한 사워 안가요? 뭐 혹시 사워? bo so ro nara bo bodol ni ma tam ni so khai sa tam mo na Seng kata tini aro terus ke am sai ni diploma thani buma obodo langai seng ora tini aku ke pheleja angkai sini buku bisolo ke deborma kabang masal romone bo rugi kalaija khanai seng khanaka hani bagano seng tini aro buma bodol ngai phai mal marang ko male pheleja angkai bini problem angkai bo bohok sajago 1.5 bosor ambai bini rugi abono angkai jeng abono kini seng je mansak sini beri buma bodol angkai sini duski am sai bai terpulir bor am sai ni angkai seng duski na am sai ni angkai no seng tini job to na na kisah-kisah khoksa khong nai kalai seng thom lai bono sobana nai phai lai ya angkai
abono tei sana musungo ang sini Tripurani lukurongno ang je khakowar khakotar lukurongno ang sanan musungo borok ba haino song haikeno baskango ago gei bono khotsa khomni bana soba thon ne ang